hariho ubutunzi tugira mu buryo bw'umubiri ukadusanga umuntu nibwo bumuhamvye, umuntu bumujanye muri gehinomu, kuko hariho umuntu atunga ntashobore gutunganirwa n'uwundi atunga agatunganirwa. Urya mutunzi w'igipfu yaratunze by'ukuri gushikaho yagura ibigega, aragura gushikaho yikubita mu gikiriza ati nukuri umutima wanje uruhuka kuko urafise ibigukwiriye bizohitikirana imyaka myinshi. Urumva yaratunze mugabo agatunga n'ubwibone. Hariho n'uwundi atunga bitaciye no mu nzira nziza, ivyo nibitwara umuntu muri gehinomu. Lazaro nawe yari umukene afise ubutunzi bumukwiye mu mutima, ariko ku mubiri kubigaragara akenye biteye ubwoba, yatanguranwa n'imbwa gutora utwakorokeye hasi. Wa mutunzi ari kararorera aho imbwa ziwe zisangira na Lazaro, hanyuma ntiyagira icyo akora, ariko mu mubiri yaratunze by'ukuri, kubigaragara yaratunze, kubifungurwa yaratunze, ariko mu mutima yaragaragara nta mutima wo gufasha abandi, nta mutima w'ikigongwe, nta mutima w'impuhwe yarafise, nta mutima wo gutanga yarafise. Gutunga ku mubiri rero ntibihagije, ariko byari bikwiye ko dutunga ku mubiri, donc kubigaragara amafaranga, ibintu bitandukanye, ariko kandi no mu mutima tukaba dutunze. Urazi gutunga umutima mwiza nibwo butunzi nyabwo, gutunga umutima utanga, gutunga umutima w'impuhwe, gutunga umutima wuzuyemo ikigongwe nibwo butunzi nyabwo. Lazaro nubwo yarakenye mu buryo bugaragara yahavuye apfa, ariko ubwo bukene ntibwamubujije kwigira mu ijuru. Hari igihe abantu bakenye mu buryo bw'umubiri bajaho bakidodomba, eka cunganwa n'umutima wawe, kuko burya igikomeye si ibyo turiko turarira ngaha mw'isi, ariko igikomeye ni iherezo ryacu. Mbega nitwarangiza tuzojahe? Kuko ibyo turiko turanezerwa mwo ngaha mw'isi bizoherera hano nyene, ariko mu ijuru tuzojanwa n'itunga ryo mu mutima. Itunga ryo mu mutima rimeze gute? Lazaro yari yitungiye mu mutima, hamwe no kuba kenye, hamwe no kuba afise ibisebe, hamwe no kuba umubiri wiwe wari warabaye nabi. Mu mutima yaratunze Imana, mu mutima yaratunze ijambo ry'Imana, mu mutima yaratunze kubaha Imana, guca bugufi, kuyitinya, afise ubutunzi bwo mu mutima. Amaze gupfa yidugiye mu ijuru, araruhuka imiruho, aruhuka ubukene, aruhuka vya bisebe, aruhuka amabi yose yari yaraboneye mu isi, aruhuka gusangira n'imbwa. Ariko wa mutunzi yaratunze ibyo yimbuye vyinshi, yaratunze amerewe neza, ngo yambara inyambara abami, bisigura ko ataratunze ibintu gusa n'impuzu. Iherezo ryabaye ribi. Nagira ndakubwire yuko hari abantu benshi bashobora kuba batunze uyu munsi, iherezo atari ryiza. Rero tubere maso ubutunzi bwacu nubwo tubwipfuza. Icyo bakiza nuko dutunga mu buryo bugaragara, tugatunga no mu mutima, tugatunga Imana, tugatunga ivy'Imana, tukaba batunzi mu vy'imwemu. Aho niho tuzogira iherezo ryiza.